Bang. Nan jo kasiah Dewi Ratri, ka nan sajumlah kasiah lalu dalam ati. Oelah anak arek manyusu, raso bibi mancari. Bialah jarak jo nan kanduang, balaki juo ka ubeknyo. Iyo, oi, lalai, oi, oi. Oi, nan bagurau samalam kini dah. Batanang-tanang iyo mandanga. Duduaklah baa di nan pandai. Awak bagurau samalam nangko. Kok babini Uda Lembang ai jo Ici. Hari Jumaik awak lah pai nikah. Hari Sabtu ka kantua KUA untuak maurus surek carai. Ondeh, oi kanduang, oi, oi, oi. Suaro dia kan pakai lamo, Mak. Uda ndak pakai lamo suaro Da. Hai guys, selamat malam. Nonton siaran langsung kami ya. Suaro lah seperti kodok. Iyo. Ah, tu ah. Hai, selamat malam. Apo nan ka dikudok granat abang? Danga dek urang ciek lai, sajak ketek anak digadangan, alah gadang nyo ka rantau nan induaknyo, lagi lo raun gaek pauni mah, rumah sajo dek mah. Abah rindu nan ambek arok bana, ibaraik urang baalok-alok, kini dek dapek angin elok, nyampang kok tibo di angin buruak. Tali putuih badan lah jauah, banang lah suruik ka kumpalan, nan hadiah diambiak urang dai. Oi. Ensep tabuang buruak sajo, Nek. Oi. Inyiak Lubuak kan lai datang, bagurau awak samalam kini dek indak. Lah lambek indak basuo, lambek baguguik udah pulang. Kok katuju bana di ati, sasuai pandangan mato ka dipangakan, dak punyo urang beda. Dari Tambang ka Batang Kapeng. Lah tibo tu di Pahindan manuju Pasa Salido, di Pasa Baru tak baranti. Malah ka tibo di Tarusan, manampak baruah balantai singgah makan. Di Kayu Gadang malalui nagari Buluih tampak tandonyo. Taluak Bayua jalan oto ka Koto Aia, manalah tibo di Kota Padang. Supayo uleh nak jan pangasan, ujuang jo pangka paliaro, nak jan pangasan ka ujuang pandi. Jikok mangasan paulasan, beko nan lain kok maungkai kok nyampang. Di urang-urang itu dinenai nan marusuah panyambuangan. Kok nyampang putuih baraik utang tak babayia rindu. Siang jo malam tak ka sanang. Mulo basintuak duduak aluang, mako basuluah kurai taji dalam daerah Magek Jabang. Taragak bana jalan kanduang, ilang ka malah ka dicari kanduang dek jauah dak di rantau urang. Atau ijuak bagatah timah, cayo mambayang ka udaro, dek alang indak tatabangkan, dek balang indak talayokkan, lai jauah rantau urang Palembang, di baliak rantau Indopuro. Dak baru doh, Bang, urang lamo sado itu. Uda diambiak ka junjuangan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, siang nan indak tasanangkan, malam nan indak talalokkan, hati kusuik pikiran bimbang, Tuhan den. Oi. Ka sia pabilo ka sampainyo ni mah? Oi, Tuhan. Ka lagu iko nan bamintak, bialah kami manenangan salati di parusuah pian malam iko lagunyo. Oi, Tuhan. Dibuek rumah rancak-rancak, dibali bungo ka pamenan, hari sanjo bungo lalayo nan ka manyiram, indak ado tok lubuah. Oi, kanduang, oi. Lah 4 taun nyo nan iko, Bang, Tuan den, oi. Oi, kok lalok cangko limo ne mah, oi, kanduang, oi. Gagal, kan? Mon, indang ka tanam. Buka bersama Ridho Isnaidi, oi. Keren. Kuah. Keren. Tengok kuah. Abah, isi apa? Berdua itu ah. Pulang leh. Leh, elok jalan, Bah. Terima kasih, Pak. Jadi, Bang Ed, Bang Haikal. Baganti-ganti lah uni jo apaknyo, neh mah. Baganti-ganti lah uni jo apaknyo. Dangalah dek nan kanduang samalam, kini lah lalai. Mintaklah lagu dek Uda nan taraso, neh mah. Dek angin guru bana nan mamintaknyo. Ai, kok co iko dek Uda, dinginnyo ari lah lalai. Jadi kencong-kencongan juo lah bibia sabuah. Alah takulai dek sabuah sajak mulonyo, sajak mulo di mati kini mari baru. Bialah denai sukai, bantuaknyo buliah. Sakali itu nana, denai tariyo, denai tariyo. Oi, sombong bana sabuah, oi, sabuah kini. Oi, awak buruak salero, mamiliah pulo sabuah, mamiliah pulo. Jo anak dendang, dendang ka babini lai, awak talengang, oi, di pucuak, oi, di pucuak. Karajo sabuah salamo ko nan mangicuah, awak tak mangalai, kanai pulo dek malah, kanai pulo sabuah gadang cek matonyo. Pailang sabik dek dia, pailang tingga bangkuah, satu maramba dek dia, pailang tingga duo anak, pailang tingga duo anak. Mamangkua duo sabuah nan bakandakan. Oi, sabik sabuah anu ka tajam, mantah indak dek mah. Oi, mantah indak, tolong jaleh ka kami. Kalau nan itu nana, eka tanyo nan, kalau tanyo nana, ka tukang baja, kalau tukang baja, jadi kan. Ko. Ko Kamarudin saruang ko, Bang. Lupakanlah. Aku lupa dulu. Ndak ado lah, ndak tahu lo. Iyo, yo, Bang. Deh, ko baa carito ko? Baa jak itu. Bye guys, apa ni secara langsung. Thank you yang lah mancaliak.